Fu ijienge kwaria monga Jerusalemiko nguembu onambue kwa. Ije fute ije mame kanombu kana kwerere nojo ije. Ije fu jume mombaki rofuka mboje ije mboniome ije manina wa kwariame. Rove mame kanu ije mbo una vengue kwara bombaki. Izan fombu bite. Uviera fenga ije fune ma ije ngodi fu kwamo fu ruema. Iza rengambu nabe una vengue kwarabe. Nono engare fu insia ruema ije none viera fe. Romansarande ije ngodi fu kwanga fu no karano kiro. Ruakuma ije fu erare fu insia ruema. Ije viera fe kuma baki no kia. Yesu fu urina ngodi do are ije manina wa kwariamo. Ije mbu ije nge kwa wonga fu kume. Emboje ngure kari vanguri. Zana inse kiro na insia rueva ije zaka na bevira fe. Naje na menare ingiari non vira fe ije rene kiro rueva mbaki. Rongodi ije fukie mona rueva ije fu ngodi kufu ije fu mbaki ro fukama. Roza fu ije zangana vira fe mbaki ro nane nare no sukwa. Fu ije nane vira fe. Izan fu maje naye fure kie monari rueva no kume. Izan fu engue bunuri farenda bendi bure nuzakwe vira ferove. Besu kwembe fu nambe uri vada fu ne iya nirie. Izan fu maje mansa yembu fu kanan fu iye fu nambe ambema. Izan fu mbu ijiare. Rove ije afiwe ije uruwa nambuka fu ma vira fe. Are membu unambue kwao. No viera fe ije mbu isumbe kwa furua kono kwao. Furua kuma fumbe ire sumi kimbino kare furema. Ije asena rekono kwa. Are me eferise yembu ije mbe wa ije nge Yesu sina. Kwao ngambu fie. Ijan fombu urina mami kanu. Ngodi don sinone ifadevo ije na juo. Karizo ngue kia wambu Jesu tokwerwe. Burovo nga Jesu fu urina kia. Naye na mansa simba neke ingia oenoena. Are menane unangodi eije fu kie monarueva izan fu vake. Rona vaku vazaka urinare rieke roveza angie kuva mbaki. Izan fu maye za are na vako iya zambe wako no kie. Rove usije mbu wa ije fiena unambue kwao. Ije fu insia wako veno izan fu wako manombe ngake. Umbite fu uri nguri kimbo sindove ije simbu kariva ije nguri ki ije wani dasia ke wake. Fu kwa fu wako manoka uri fu rereke rove nombe mbie kono kwa. Roku ke no are fu fino ije nombe wako no kwema. Ije fu irere fu ije nge kwema no kwe. Are me mansaka irombo mbembu iro ina furi kuvejo. Ije Yesu fu urina ije uru kengia aramansia. Fu aramansia na kume. Empe erare ntontu ajonga. Nino neronga nanto ija no kume. Izan fu maye isumbe godi dombu kia kaya mbu wampe ijinge isena kwe. Erane mbembu na ma vira fekuwa ndo ije fu mbu. Ife yanga bu ma karivando fu. Ije fu oimbu ne ije ambie sekono kume. Rojesu wa ije fu ndo izan fu kume ma ije fu godi do kavene ije. Erane mbembu ma vira fena ambet fu izan fu kume. Rove mansa ije mbu godi do kavene mbu nambe ambe izan fu maye. Yesu fu nambe mbaro nena una uri. Are sana mafu ne kave ngufia ajia vai. Are me mboje mbu ije afiva ije uruwa na ngue mbu Yesu wa fu. Ije nge kwena ije fie. Izan fu mbu kwe. Ije no viera fenga fone ma ngodi do wa viera fena kwemo. Ije no kwe. Rohe ngue mbu kwe.
ije fu ngodi ije fu kwamo fu ruema ije no kwe. Ronguembu kwe ngodi ije fu kwanga fu ruando fu. Ije fu saka gareri ije arwa kumambaki. Rongodi do buki aka yembu isimbe isewa iya fu kwe. Ije ngodi fu kwa fu ruan fu ije fu David do wifari. Ije arwa kono kwe. Rokuke ije bu are. Betriemi David fu fino ije ambite kono kwe. Izan fo ije mbune Jesus na ije nge kwe nanda beata ngwegwere na mbue sangui. Roye ngwe mbuka ndefaro diamo mbu Yesu fare to kwe virafe. Rowe mbu mbesu kwa mbefu na mbe bada fu ne jenirie. Are me ngodi do are juo karizo ije mbu Yesu to kwe rweva. Ije mbune ije arena una. Va mami kanu ngodi don jinone ifadevo. Iya kiro ferise ye kariba iya usie. Mbu usie wonga ferise mbu urina kia. Za irere fo ije no kia voza vaiva. Ije za nambe tona mesri rueva no kia. Rove godi do are ije juo karizo ije mbu una kia. Ije no mesri kwe vae. Rove no usie na woafune fu kwemo. Ije fievo fuka oseranduomo no ije arena rueva no kia. Mbu ije nge kuaria vonga ferise ye mbu na kia. Ije kindo no vira fenga zandwa zambite. Fune vua fuone ijare ojone ije fune kame kunderia ije. Rove ingia fie. No ferise ingia kiro mamikano ije ngue nono fu ma vira fe wombaki. Roe ije kana be mukoivira fevo ije mbubite mbu mosi sindo aka ije mbu na be mukorvira fe ijan fombu una ije ma vira fe mbu ije ngerevo ijan fo no vira fe ngodi fu karande boka me mame ise kafia kono kwe mbu ije nge kwavonga Nikodimasi ije fu munge Bero Jesu kifina wa kwema izar urina kia. No akanuvone ije unde no ka ije no kena. Ise kafia kuvezo ije irere mbu ise mareva. Ije fieke. Rorande no izare ije kena ise kafia kuwa ije fu mare kono kia. Izan fo mame kano ije kiro ferisi. Ije mbu unakua. Ije kwemo izan fo avira fenga. Andwa ambite. Gareriko. Ningodi dombu kiaka ije mbu isimbe iseva ije andanangan. Ije andananga biti hanga godi do wavira fena kwemo. Ije fo saka gareri ije rwa kumambaki no kwe.